Dzisiaj to już jest mój trzeci shopping. Dzisiaj przyszedł do mnie dog niemiecki. Jezu, jak ja się z niego cieszę. To jest mój pierwszy dog niemiecki i nie wiem, jak go nazwę, więc możecie w komentarzach pisać imiona. To zaczynamy. Mam paczkę, tu jest zamalowane, to nie było widać adresu. To jest piękne. Wow! Ale on jest piękny. I on jest nowy. On nie był używany. Wow! A. Wow! Ja się cieszę. To jest ta wersja z gwiazdkami w oczach. I o nim zawsze marzyłam. To był moje naprawdę największe marzenie. Ach. Wow. Piękne. Dobra, to ja już was żegnam. No to pa.